Laib kiag tus mab los qhov nej pom no, laib tus liab npog muag. Niag mab tseem ua soom tseem. Cov phooj ywg na, peb tua laib ntsooj ntau kawg, ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug na, xya tus ntsooj, yim tug, cuaj tug, tshuav ob tug nyob pem yawg pem thiab na. Ho twb laib ob tug pem hnab puas tau kuv tsom tsom rau nej saib laib tus mab thiab, laib kaum ntau tus ntsooj lawm na. Peb txiv tub tuaj yos mas noj cov txiv thwj ywg no na. Noj cov txiv thwj ywg uas nej pom no na. Cov no na. Noj cov txiv thwj ywg no. Ntsooj noj nkaus na, cov no lawm. Noj cov no na. Tsis paub tias cov qhov ces yog cov kheej xwb ho, zeeg los ib yam no ces nas muab tes dawb vog tag li no na. Laib kiag tus mab los qhov nej pom no, laib tus liab npog muag. Niag mab tseem ua soom tseem ciaj lawm. Tib phom ces los txais ces yuav luag pig ntau nkaus no na. Raws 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 txog siav tag, tseem ntsais muag. Ciaj na tus no. Rov qab ciaj tias ua yog. Xav xav. Npawg, hmo ib kuv twb luag laib kheej tiag. Peb peb leeg ib yam no na. Laib kiag tus mab na. Tib tsom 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 nas los txog ces kuj qhov muag daj rhuv ces nkag rau tus tsawb pem nyob puav laib hauv paus ces ncaj qha nrad los tib phom tab tau ntej zog pig, yus luag tsis laib na. Mos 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 txog siav tag. Ua yog tau ntswg khi rhe no tau laib os. Ua cas lub npis tom ko cas ho tau nplho no los? Hauv ko lub qhov ntswg khoob pom. Laj yog hauv ko lub qhov ntswg khoob zaj. Tej no tshab plaws tom no ntag. Tab qhov no lub qhov ntswg khoob. Kuv rau ntuag no tab kuv niag laib zog nyob. Daj rhuv los ces cia li nias zog. Los ntxov zog no mus kiag ko taw no los nram kev se nrad nyob. Mab tuag lawm, peb muab ntim ib hmos npaum lus yuav tuag na. Los tshaj plaws, tus no tsis ntau coj, ntau 10 kis lus na. Tuag na, peb muab caws rau npaum lus ces peb mus yos ces tuag na. Tsis yog tus nti nti uas nej pom li na. Loj thiab rog, loj thiab rog thiab zoo nkaus tseem ciaj thiab, daj rhuv. Mas cia cia cuag li tsis paub tuag kiag lawm. Thaij rau tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Muag daj rhuv tuag. Nas ncuav nas tsuag. Koj tsis tso. Laib mab thiab lawm. Koj tua los yog tua. Lub npis no loj suab, lub npis, npis qhov npaim na. Tus liab npau muag no thiab. Koj npis qhov npaim. Ua no npis qhov npaim tiag. Tab tus no tua phom Hmoob lawm. Yog phom plav mas dhau. Tuaj tim dab pom no. Koj peb noj mus. Mus tej zaum tsuas koj tej lawv 2 triệu, yog 1 triệu 300. Ib leeg hais tias tshaj tib 500 txhiab. Qhov twg tau nqi ne? Wb muaj ob hnub peb tuaj hauv peb muag nram sav ces 300 ne. Ces thiab hnub kuv tuaj tim lawv ces kom lawv nqa tuaj muag lawv 1 triệu 300 no. Li no xwb tsoom phooj ywg na, tu siab lug xwb na, tseem ciaj ciaj lawm. Tuag tuag tus no no muag daj rhuv. Tag kis koj npaum zog koj npaum koj, kuv los li a. Tag kis tej los li zog peb tua mab loj, tag kis peb tsis muag mab thiab. Nyuam qhuav ua laib phom tshiab na. Tag kis yog tsis pom los no los li zog, yog los ntxov no mas los ntxov. Ua laib kiag phom tshiab ces qaib qus los laib, nas ncuav los laib li na. Muaj hmoo noj tiag tiag rab phom no na. Tau kawg na, ob yawg tab tom seb nas peb yuav xuas kab na. Plas los plas, nas los nas, noog los noog, mab los mab na, nas ncuav nas ncuav na. Tus mab nyob npo lus hauv na. Tus mab uas ciaj ciaj uas tsom tsom rau nej saib ib no. Ntau, laib 11 tug, 12 tug ntsuj lawm. Ntsaum nkag hauv tag li. Mab mas nram li yuav, ces yuav noj tag nrho ces xa du lug, ces cov no ces puav noj. Txawj tuag li os. Tseem ua soom hmo hmo hmo. Txhob muab pas tawb mas yuav sawv zaum tiag. Mas tsis tuag li. Tua ncaj heev es yuav luag pig es tseem ciaj ciaj na. Mos na, raws raws ua hav nta vos na. Tab tom rauv taws yuav ci nas ua hmo li qhov nej pom no na. Ob yawg tab tom yuav hlawv nas ua hmo li qhov nej pom no. Laib nas ncuav, laib nas ncuav liab qab, nas tsuag liab npog muag plas. Ub, yuav sawv tiag ob yawg. Nas vem tseem ciaj na, tus maum mab no na, rog tshaj plaws na lub sij no na. Laib ntsooj thiab na. Kuv lub maiv tsis muaj mam ne.